Stjórnvöld hafa birt drög að 15 ára stefnu í húsnæðismálum. Markmiðið er að auka jafnvægi í málaflokknum, stuðla að virkum vinnumarkaði um land allt og bæta húsnæðisöryggi þeirra sem standa höllum fæti á húsnæðismarkaði. Vegurinn um Vigdísarvelli var opnaður í dag, þaðan liggur styttri leið upp að eldgosinu. Lögregla mælir þó ekki með henni því bílastæði eru engin, símasamband stopult og erfitt að koma göngu í fólki til hjálpar. Hundruð réðust í nóttin í sænska sendiráðið í Írak til að mótmæla Kóranbrennum. Stjórnvöld í Írak ráku sænska sendiherrann heim og hótaði að slíta stjórnmálasambandið í Svíþjóð ef slíkar brennur verða leyfðar áfram. Grímseyingar eru gáttaðir á hve mikið kostnaður við nýja kirkju hefur farið fram úr áætlun. Enginn vill axla ábyrgð á framúrkeyrslunni. Þótt ögn lægri hiti hafi mælst í Evrópu í dag, þá á hitinn að rjúka aftur upp á næstunni. Íslendingar erlendis grípa til ýmissa ráða í svælunni. Gott kvöld. Framboð á hagkvæmum íbúðum verður aukið og staða leigjenda tryggð ef ný húsnæðisstefna stjórnvalda verður að veruleika. Í nýjum drögum eru kynntar 44 aðgerðir sem koma eiga til framkvæmda á næstu 5 árum. Svokölluð hvítbók um húsnæðismál var birt í samráðsgátt stjórnvalda í gær. Eins og gefur að skilja er stærsta áskorunin að tryggja nægt framboð húsnæðis á viðráðanlegu verði bæði til kaups og leigu. Húsnæðisstefnan tekur til fjölmargra þátta, ekki bara hvað varðar íbúðabyggingar. Auk þess að stefna fjölbreyttu úrvali húsnæðis er stefnt að því að efla atvinnulíf milli landshluta með bættum samgöngum, tryggja aðgang að þjónustu og að sem flest störf verði óstaðbundin. Í hvítbókinni er aðgerðaráætlun til 5 ára sem telur 44 aðgerðir. Sem dæmi má nefna til að hraða uppbyggingu íbúða verði notað land í eigu ríkisins og sveitarfélög fái styrk frá ríkinu ef þau tryggja lóðir til framkvæmda. Tekið verði á gististarfsemi eins og Airbnb til að stuðla því að íbúðir verði nýttar til fastrar búsetu, til dæmis með hærri fasteignagjöldum og breytingum á regluverki. Eftirlit með brunavörnum verði stóraukið og skylda verði að gera öryggisúttekt á íbúðarhúsnæði. Mikil áhersla er lögð á að bæta húsnæðisöryggi þeirra sem standa höllum fæti á húsnæðismarkaði. Til þess verði lánum húsnæðis- og mannvirkjastofnunar breytt þannig að þau séu í raun húsnæðisstuðningur í formi startlána og grunnlána. Hlutdeild óhagnaðardrifinna leigufélaga verði aukin, lífeyrissjóðum gert kleift að fjárfesta í leiguhúsnæði og réttarstaða og húsnæðisöryggi leigjenda verði bætt með breytingum á húsaleigulögum. Formaður leigjendasamtakanna segir tillögurnar frekar veikja réttarstöðu leigjenda en styrkja hana. Hann hefði viljað fá þak á leiguverð. Það verður í rauninni að íta undir frekari hækkun með því að taka til dæmis út fyrir sviga félagslega húsaleigu eða lágu húsaleigu til þess að hún hafi ekki áhrif á markaðsverð. Það sem við erum að kalla eftir að það sé einhvers konar stýring á upphafslegu fjárhæð vegna þess að hún hefur hækkað 143% síðustu 12 ár, 50% umfram verðlag og laun og það er það sem við erum að kalla eftir að þessi stýring á því hver upphafslegu fjárhæð um að vera. Og Sigurður Ingi Jóhannsson innviðaráðherra gaf ekki kost á viðtali vegna málsins í dag. En opnað var að gosstöðunum við Litlahrút á Reykjanesskaga á ný í dag eftir að þeim var lokað síðdegis í gær vegna lélegs skyggnis. Það var ákveðið í morgun að opna veginu Vigdísarvelli en hann hefur verið lokaður frá því eldgosið hófst í síðustu viku. Engin afmörkuð gönguleið er frá Vigdísarvellum að gosstöðunum og engin bílastæði eru þar. Lögregla og björgunarsveitir eru ekki með viðveru á Vigdísarvalla leið og mæla með að fólk fari gönguleiðina frá Suðurstrandarvegi vilji það sjá gosið. Og Alma Ómarsdóttir fréttamaður er við Vigdísarvalla leið. Alma, er margt fólk þarna? Nei, alls ekki. Við höfum gengið hérna aðeins við Bragi Valgeirsson, myndatökumaður. Við keyrðum fyrst Vigdísarvalla leið og gengum síðan aðeins frá slóðanum upp á þessa hæð sem við stöndum á núna. Og við höfum eiginlega ekki rekist á neitt nema sauðfé og beit, en jú, við sáum svona stöku bíl út í vegakanti þar sem fólk hafði kannski ætlaði að freista þessa að labba til að sjá gosið. En það er ekki hlaupið að því. Við þurftum að staulast hérna yfir holt og hæðir
í slæmu færi, mikið já, svona sprungu sem hægt að festa sig eða jafnvel slasa sig á. Og hér er mjög stopult símasamband, þannig að ef að slys verður að þá gæti reynst þrautin þingri að ná í viðbragðsaðila og einnig fyrir þá að komast á staðinn. Veðurstofan sagði frá því í dag að hættusvæðið hefur verið stækkað vegna þess hversu stórt sprungusvæðið er þar sem að kvikan liggur. Þannig að það er kannski bara best að fara eftir því sem að lögreglan leggur til sem er að fara hérna svokölluð Meradala leið. Þannig að ég ræddi við Úlfar Lúðursson, lögreglustjórann á stöðinni sem rétt fyrir fréttir og spurði hann hvers vegna var verið að opna veginn hérna Vigdísarvalla leið ef að það er svona erfitt að fara hana. Við sáum ástæð til að opna veginn, sjálfs er engin ástæð að halda honum lokuðum en það gætir ákveðins miskilnings í umfjöllunum akkurat þetta. Vegurinn er opinn en það er engar nýjar gönguleiðir að gosinu en það er svo sem afskaplega erfitt að atvæta sig á þessu svæði. Þarna má víðast hvar hvergi leggja ökutækjum en svæði er ægifagurt og fyrir þá sem vilja njóta á og aka í íslensku náttúru þá er afskaplega gaman að fara þarna en sjálfs er engin breyting á okkar skipulagi. Við höldum okkur við gönguleiðir út frá Suðurstrandavegi, við það hefur gefist vel hingað til og þar erum við stödd í augnablikinu. Einmitt, það segir kannski ekkert aðgengi að gosstöðunum? Ég sjálfur sér ekki, okkar besta aðgengi í dag er þessi svokallega Meradalaleið og hún reynist okkur afskaplega vel. Í júlímánuði þar sem okkur gengur á köfnum erfilega að manna vaktir þá er mjög gott að geta beint fólki eina leið og hún er einföld og þarna hef ekki orðið alvarleg áföll eða slys. Þannig að við erum með, þetta er okkar skipulega í augnablikinu. Þannig að þið eru ekki með viðveru á Vigdísarvalla vega eða hvað? Engi viðveru þar og stendur ekki til og þannig er svo til ekkert GSM samband og tetra samband er gloppótt, lítið sem ekkert. Og að sjálfsögðu engin viðvera björgunarsveita eða lögreglu. En ef að fólk ætlar að freista þess að fara þarna að gosinu og leggur bíl sínum út í kanti þarna, verður eitthvað eftirlit með því að fólk sé ekki að leggja bílum sínum þarna til að labba að gosstöðinu? Ég sjálfsögðu ekki og kannski meira áhyggjuefni fyrir þann sem það gerir að það getur verið erfitt að fylgjast með hann og erlendur í ógöngum að fyrir hann þá hafa samband við neyðalínu. Við höldum okkur á Suðurnesjum því íbúum á Vatnsleysuströnd brá nokkuð í brún þegar þeir sáu bandarískan kjarnorkukafbát út eldhúsgluggann hjá sér síðdegis. USS Delaware kom í þjónustu heimsókn í íslenska landhelgi í dag. Þetta er orrustukafbátur af Virginíugerð, knúinn kjarnorku en ber ekki kjarnavopn að sögn utanríkisráðuneytisins. Varðskipið Þór fylgdi kafbátnum inn í Stakksfjörð þar sem áhöfn var tekin um borð. Þetta er í annað sinn sem kjarnorkukafbátur Bandaríkjahers kemur í slíka heimsókn inn fyrir íslenska landhelgi. Það gerðist síðast í apríl. Stjórnvöld í Írak hafa rekið sænska sendiherrann heim og bannað viðskipti við sænsk fyrirtæki. Þau hóta einnig að slíta stjórnmálasambandi við Svíþjóð verði kóranbrennur ekki bannaðir í landinu. 100 mótmælenda stemdu í skjóli nætur að sænska sendiráðinu í Bagdad, höfuðborg Íraks. Æstur múurinn klifraði síðan yfir veggina umhverfis sendiráðið, réðst inn og kveikti elda. Mótmælendur veifuðu myndum af klerkinum Moqtada al-Sadr, áhrifamanni í írasku þjóðlífi sem hefur fordæmt kóranbrennur í Svíþjóð af mikilli hörku. Mótmælin heldu áfram fram undir morgun en reiðin beinist að kóranbrennunum sem hafa farið ítrekað fram í Svíþjóð síðustu misseri. Mohammed Shia al-Sudani, forsætisráðherra Íraks, boðaði til neyðarfundar í ríkisstjórninni þar sem framgangur mótmælanda var fordæmdur. En írösk stjórnvöld hóta þó einnig að slíta stjórnmálasambandi við Svíþjóð ef kóranbrennur verða leyfðar áfram. Hádegisbila íslenskum tíma var svo tilkynnt að sænski sendiherran í Írak ætti að fara úr landi. Skömmu síðar ákvæðu írösk stjórnvöld að banna öll viðskipti við sænsk fyrirtæki. Að samaskapi kölluðu Írakar sinn æðsta diplomata í Svíþjóð heim til skrafs og ráðagerða. Í dag ætlaði Salvan Momika, kristinn flóttamaður frá Írak, að brenna kóraninn fyrir utan sendiráð Íraks í Stokkhólmi.
Hann virðist þó hafa hætt við og lét helgiritið falla til jarðar. Grímseyingar upplifa sig svikna vegna kirkjuframkvæmda í einni. Kostnaður við byggingu kirkjunar hefur þegar farið 20 milljónir fram yfir kostnaðaráætlun en kirkjan enn ekki orðin fokæld. Tæp 2 ár eru liðin frá því að Miðgarðakirkja brann til grunna. Heimamenn tóku strax ákvörðun að endurreisa kirkjuna og verkið yrði fært í hendur fagmanna enda reynsla heimamanna af kirkjusmíðum engin. Verkefnisstjóri, arkitekt og smiðir voru fengnir í verkið og var áætlaður kostnaður framkvæmda 103 milljónir króna. Framkvæmdin hefur farið nokkuð fram úr áætlun en þegar hefur rúmum 120 milljónum verið eitt og enn langt í land. Við treystum fólki fyrir þessu í rauninni og settum þetta svona kannski af okkar herðum yfir og aðra að græja þetta og gera og maður eiginlega skilur ekki hvernig svona hluti geta farið út í þessu villsu. Svavar segir að Grímseyingum finnist það ógætilega hafi verið farið með fjármagn sem bæði fegst með ríkistyrkjum og styrkjum frá almenningi víðsvegar að úr heiminum. Þá hafi dýr efni viður verið valinn gegn vilja heimamanna og vinna tekið mun lengri tíma en áætlað var. Í upphafi var Grímseyingum sagt að kirkjan yrði fokheld ári eftir brunan eða 22. september 2022 en eins og sjá má hefur því markmiði enn ekki verið náð. En þetta eru öll sammál það að maður finnst að einhver eigi að bera ábyrgð í þessu dæmi. Það ekki þannig. Fólk bara svona frekar sagði við okkur hérna bara svona að hætti þessu. Þeir bara haldi áfram og bara, þú veist, megum ekki tala þetta niður þetta verkefni. Nú hefur smiðunum verið sagt upp og fyrrum verkefnastjóri sagt sig frá verkefninu. En þó sami arkitekt að störfum. Fréttastofa hafði samband við smiðina, arkitektin og verkefnastjóran fyrrverandi, en hver vísaði ábyrðinni á hvern hinna? Svavar segir Grímseyinga ekki síður ósátt að sjá þá vankanta sem eru á framkvæmdinni. Hérna sjáum við hvernig þakið er, sjáum við hvað næsta bilið, þá hún á að liggja alveg slétt von á næstu sko. Þetta eitthvað sem enginn held ég veit hvernig á að laga nema að rífi þetta eða að reyna að skera eitthvað hérna og lyfta þessu og þannig að þetta til dæmis bara mistök sem ég hefði viljað að bara smiðirnir myndu taka þátt í að borga. Þetta eru allir rosalega eyðilagðir yfir þessu. Það bara þannig en við erum nú held ég upp til hópa svona frekar bjartsýnt fólk. Okkur langar bara að halda áfram og okkur langar að klára þetta en það verður ekki gert á þessu eða næsta ári. Við verðum bara að safna pening og reyna að fá einhverstaðar hjálp. Landsbankinn hagnaðist 14,5 milljarða króna á fyrri helmingi ársins. Það er nærri þrefalt meira en á sama tímabili fyrra þegar hagnaðurinn nam 5,5 milljarði. Hagnaðurinn skiptist nokkuð jafnt milli ársfjórðunga. Hreinar vaxtatekjur bankans jukust tæplega 30%. Arðsemi eigin fjár á fyrri hluta ársins var rúm 10%. Þetta kemur fram í tilkynningu frá bankanum. Lilja Björk, bankastjóri, velkomin. Takk. Þessi hagnaður hann stafar meðal annars af vaxtahækkunum og í samræmi við vaxtahækkunir Seðlabankans. En ekki svigrúm til að lækka vexti miðað við þennan hagnað? Sko, við erum alltaf að stýra innlána og útlánavöxtum og teljum okkur vera bjóða samkeppnishæf kjör bæði til þeirra sem er að taka lán og þeirra sem er að ávaxta fjármuni hjá okkur. Og við erum að horfa það að arðsemi bankans er 10% sem þýðir það að meðal við stærð bankans þá erum við að ná ásættanlegri arðsemi og við erum að bjóða samkeppnishæf kjör og ég held ásættanleg kjör. En vissulega er vaxtastig hátt og ef vextir lækka, þá munum við líka lækka vexti og þá bæði við innlána og útlána vexti. En það er þá ekki svigrúm til þess að lækka vextina? Já, við erum bara að fylgja vaxtastigi í landinu og það er mjög mikilvægt að við spilum þann leik áfram líka með Seðlabankanum. Við verðum að horfa til þess að við þurfum líka að veita fjármagnseigendum vexti, þannig að við erum alltaf að horfa það að bæði innlána og útlána vexti halda okkur takti. Í uppgjörinu ykkar er líka fjallað kostnað við Landsbanka húsið nýja. Kostnaður var áætlaður 12 milljarðar en núna verðmiðin komin upp í 16,5. Hefði ekki verið bara betra að nýta þessa fjármuni í að greiða eigandanum arð eða lækka gjöld til viðskiptavina? Já, við erum að birta lokakostnaðin, kostnað bankans sem við að byggja húsi, 16,5 milljarð. Og kannski á móti þessu er rétt að taka fram að við erum að byggja 21.500 fermetra hús fyrir þennan pening. Og við erum að selja eignir á móti upp á það bil 8 milljarða króna.
og einni erum við að horfa á 600 milljóna króna árlegan sparnað hér eftir í rekstri bankans. Þannig að þetta góð fjárfesting fyrir bankan til framtíðar og mun skil okkur til lengri tíma að hagræði og fjárfestingin tiltölulega fljóta borga sig. Ég held að við sjáum það með þessum árlega sparnaði sérstaklega og þeim eignum sem við seljum. En kostnaðurinn samt, þessi kostnaðaraukning hlýtur að vera skellur? Já, það aldrei gaman að fara fram úr áætlunum. Við horfum bara tölurnar að við erum að birta þannig að fyrsta áætlun okkar fyrir þetta hús 12 milljarðar og við erum að enda kostnaðin í 16,5 milljarði. Við erum að horfa á sama tímabili að vísitöluhækkanir í þessar verki eru 1,4 milljarður en á sama tíma vísitölan að hækka 25%. Þannig ég held að við getum vel við unna þar og annar kostnaður þá raun og veru kostnaðarhækkun 3,4 milljarðar. Og þetta stafar af ýmsum breytingum. Það meira magn í byggingunni. Þetta tók lengri tíma að byggja. Við vissum ekki af COVID og þetta tók aðeins lengri tíma. Ég held að við getum ágætlega unað. Þetta góð fjárfesting til framtíðar fyrir bankan. Við ætlum ekki að byggja nema 100 ára fresti vonandi. En Landsbanki tók þátt í sölu á hlut ríkisins í Íslandsbanka í fyrra og fjármálaeftirlit Seðlabankans er enn að skoða þáttöku með annars Landsbankans í því. Reiknar þú með að það verði álitshnekkir þegar sú niðurstaða birtist? Ég er bara að svara og starfsfólk bankans öllum fyrirspurnum eftirlitsins. Við vorum söluaðali komum inn þarna samdægurs og vorum beðin að selja bréf í bankanum í Íslandsbanka og það er ekki tímabært að svara neinum það. Við svörum öllu samskusamlega og eftirlitið er að skoða alltaf þetta í málsins. En ekkert sem að kemur fram í þessum samskiptum eða spurningum frá fjármálaeftirlitinu sem bendir til þess að þeir líti svo á að þannig hafi verið í pottin búið? Ég held að aldrei sé neitt fullkomið, sérstaklega þegar við erum að fara eftir ferli sem þessu sem að bara er mjög formgert og það skiptir mála á formið haldi og ég þarna mun vera síðust manna til að segja allt sé fullkomið á mínu ein heimili. Þannig að við munum að sjálfsögðu bregðast við ábendingum ef við fáum ábendingar í þessu máli, athugasemdum ef við fáum þær og alltaf bregðast við því að þarna, með sannri ánægju. Takk fyrir komuna, Lilja Björk. Ögn lægri hiti mældist í dag á þeim stöðum í Suður Evrópu þar sem hvað heitast hefur verið undanfarið. Hitinn á þó að hækka á næstu dögum, sumstaðar nálgast hiti aftur 45 gráður. Þótt mikill hiti síðustu daga hafi lækkað örlítið í dag þá var samt ansi heitt. Í Aþenu mældist 39 gráður og slökkvilið glímir enn við skógarelda í kringum borgina. Hiti fór yfir 35 gráður í Madrid á Spáni og sumstaðar á Ítalíu mældist hiti í kringum 40 gráður. Alþjóða veðurfræðistofnunin áætlar að 60.000 manns hafi látist af völdum hitabylgju í Evrópu í fyrra. Það stefnir í að sumarið í ár verði það heitasta frá upphafi. Heimsóknum á heilsugæslu hefur víða fjölgað ört síðustu daga og vikur. Íslendingar erlendis hafa þurft að aðlaga sig að hitanum. Það mælt með því að fólk sé ekki úti frá klukkan 12 til klukkan 6, drekka nóg mikið af vatni, borða ávexti og grænmeti og vera í ljósum fötum með hatt og þetta hjálpar víkingablóðinu. Við búum í Róm og þar verður aðeins heitt á sumrin. Þannig að við gerum þessu ítalinni gera að bóka bara frí á ströndinni. Við fórum til Sardínu með vinnum sem komum frá Íslandi og þar á nú reyndar að fara upp í 48 gráður. En sem betur fyrir það ekki hérna á ströndinni, hér er bara þægileg hafgóla, hæfilega svalur sjór, bara gott að busla hérna úti. Það er á að hversa næstu daga og hitna mikið og það er vona mikli hitabylgju og veðri verður hérna meira og minna bara yfir 40 stigum, vel yfir 40 stigum. Þannig að maður þarf að höfa varlega, en nú veit ég að sömu ekki allar samt að koma heimsækja mig og ég veit ekki alveg hvort að það er málið, en þá þarf ég að kenna ykkur hvernig við lifum að hvernig á þenni og það er í fyrsta lagi, þá hérna þarf maður að hafa nú vatn að drekka og svo, það sem mest af öllu miklu að maður að kæla sig svona sem sagt sko, svona, þetta er grísk kynlífsmátinn. Blessaskunnar. Hérna er búið að vera síðustu tvær vikur virkilega heitt þannig að maður hefur ekkert vilja að fara út og ef maður hefur farið út þá hefur maður kannski farið út mjög snemma morgni því að við erum með lítinn hund og þegar mjög heitt er úti og maður sem viltu koma með að labba þá horfar hann á mann og segir, býttu, er ekki allt í lagi hérna, vinur? Ég ætla bara að vera hérna í kuldan.
Það er búið að vera ógeðislega heitt núna síðastliðin júlí. Það hefur náð alveg upp í 39 stig hita og búið að vera rosalega mikil sól og raki hérna í Tókíó, en annars staðar í Japan þá hefur verið voðalega mikið af flóðbylgjum út af mikill rigningu, út af hitanum. Ríkisstjórnin hefur verið að biðja fólk um að nota loftkælingu, drekka þótt að sé, finnst það ekki vera þyrst. Og þá áttur heim. Það eru heyannir víða þessa dagana. Bóndi Eyjafjarðarsveit segir að heyið séu oftar en áður var. Nú stendur yfir annar sláttur sumarsins í garði í Eyjafjarðarsveit og hefur gengið vel. Þar er mjólkur og nautakjötsframleiðsla. Algengast að slegið sé tvisvar yfir sumartíman. Við erum farnir að stíla svolítið upp á það að slá þrisvar. Sérstaklega eftir að við fórum að vera svona mikið með verka heyið í stæður. Þess vegna erum við nú að setja, taka annarsláttið núna sko, heldur fyrr heldur við erum vanir, þannig að við fáum góðan þriðarslátt. Þegar hey er verkað í stæður er það annarkvort heyjað með svokölluðum fjölhnífavögnum eða múgsöxurum. Það er svo sett annarkvort á malarplan eða í steiftar grifjur. Og pressa vel með dráttavél eða einhverju og síðan loka sett með plastdúk yfir og loka vel þannig að þetta er svona hálfgert verður svona eins og hálf vakúmpakkað. Og þannig gerjast það og ein svona stæða kosturum við hana er til dæmis sá að þarna er heyið allt eins í einni stæðu en kannski eins og rúllurnar eru oft svolítið misjafnar frá einni rúllu til annars. Breytingin verður því lítil fyrir kýrnar þegar þær fara að fá heyið. Blíðan í vor og snemm sumars hefur orðið til þess að bændur í Eyjafirði hafa heyjað vel þar sem að er slætti. Kansi eina hefði fengið aðeins meiri rigningar þá hefði verið aðeins betri spretta en það er, hún er alveg fín sko. Hvað er það sem gerir gott hey? Já, það er til dæmis að það sé listugt, þannig að kýrnar vilja borða það. Það sé nóa próteiníði og orka, tréni, magnesíum. Og alls konar svona steinefni sem eru nauðsynlega fyrir kýrna til að geta framleitt góða og mikla mjólk. Geturðu ráðstafað öllu þessu heyi? Já, það er það nú, en við erum verðum vel birgir heyi. Það er þyrfti aðeins að fjölga sér núna. En við eigum vel að heyi, já. Það tók heldur að kólna í júlí. Aðalsteinn hefur þó litlar áhyggjur af að það eigi eftir að setja strik í reikningin. Þetta er ekki búið að vera það lengi. Og það er ekki komið frost, sko, þannig að ég held að hafi engin áhrif, sko. Ég er náttúrulega ennþá í júlí, sko, en allur ágúst er eftir. Þannig að þetta er bara eins og gengur og gerist. Já, já, og jafnvel betra. Og ætlum við að athuga hvernig viðrar á heyskap næstu daga. Það er útlit fyrir rólegt veður, hægur vindur en suðaustan kaldi við suðvesturströndina á morgun. Það verða skúrir á víð og dreif á landinu og hiti svipaður og í dag. En það hlýnar fyrir austan. Hrafn Guðmundsson veðurfræðingur fyrir nánar yfir veðurhorfnu næstu daga að loknum íþróttafréttum sem að Kristjana Arnarsdóttir færir okkur í kvöld. Heimsmeistaramót kvenna í fótbolta sem framfer í Ástralíu og Nýja-Sjálandi hófst í dag. Gestgjafa þjóðirnar tvær sóttu sigur í fyrstu leikjum mótsins. HM kvöld verður á dagskrá hér á RÚV klukkan kortir fyrir 8. Þar fara HM sérfræðingarnir yfir allt það helsta frá fyrsta keppnisteginum. Og elsta risamót Karl Kylfinga opna mótið hófst á Royal Liverpool vellinum í dag. Óvæntur Kylfingur stal senunni á fyrsta degi. Og þá ætlum við að rifja upp það sem var helst í fréttatímanum. Stjórnvöld hafa birt drög að 15 ára stefnu í húsnæðismálum. Markmiðið að auka jafnvægi í málaflokknum stuðla að virkum vinnumarkaði land allt og bæta húsnæðisöryggi þeirra sem standa höllum fæti á húsnæðismarkaði. Vegurinn um Vigdísarvelli var opnaður í dag, þaðan liggur styttir leið upp að eldgosinu. Lögregla mæli þó ekki með henni því bílastæði eru engin, símasamband stopult og erfitt að koma göngufólki til hjálpar. Hundruður réðust í nótt inn í sænska sendiráðið í Írak til að mótmæla kóranbrennum. Stjórnvöld í Írak ráku sænska sendiherrann heim og hóta að slíta stjórnmálasambandi við Svíþjóð ef slíkar brennur verða leiðar áfram. Grímseyingar eru gáttaðir á hve mikið kostnaður við nýja kirkju hefur farið fram úr áætlun. Enginn vill axla ábyrgð á framúrkeyrslunni. Næstu fréttir verða í sjónvarpi og útvarpi klukkan 10 í kvöld og vegurinn